A veces siento que buscamos más razones para no ayudar que formas de hacerlo de manera responsable y bien. Alguien me escribió muchas cosas y entre ellas me dijo que iban a llegar depredadores a comerse a los pajaritos. Esto como una forma de decirme que poner bebederos está mal. Y lo que puedo decir es que la depredación también es parte de la vida silvestre. Un pájaro puede ser capturado mientras toma agua en un bebedero, pero también podría ocurrirle en un río, una laguna o cualquier otra fuente natural. Como personas podemos prevenir ciertos riesgos, ubicar los bebederos en lugares abiertos, con buena visibilidad y sobre todo lejos de zonas donde hayan gatos u otros depredadores que puedan poner en peligro a los pájaros. Y si sabemos que en un lugar existe un riesgo demasiado alto, quizá lo más responsable sea no colocar un bebedero ahí. Nunca vamos a poder garantizar que nada malo va a ocurrir, pero sí podemos informarnos, tomar precauciones y elegir que nuestras acciones aporten más de lo que podrían perjudicar.